te diga que el ladrón y yo somos socios de la avenida. El bandolero como el mister. Pero con el dinero y los postularon de nuevo. Fuera caldioso. Más conspiración, la llave blanco. Y yo no soy ejemplo. Mi defecto mi condelito fue de talento. Que tú quieres que yo escriba guasimilla. Me mira. Claro, mi encuentro casi trabajo, mi casi soy vaga. Ya voy primero y me tratan de segunda. A le encanta cometer el soy tu buco, tengo el trauco. No mundialmente como el maluco. Aunque digan que soy un bandolero hoy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato articulado. Ustedes comen guardado. Mira, diablo que checo, me cogí un caso y apuntaron. Ya no era el rey del perreo, ahora era tecato y otro posible reo. Que me metieran preso, todos dijeron, mal los veo. Yo no les creo a su sistema de reformación y trato. A mí me arrestaron 2 puertos por pasar el rato. Se l'ascolta.